Naglobo na sa 21 persona ang nai-record kan Philippine National Police Regional Office Bicol na binawian nin buhay makalihis naman rapado ang bagyong Christine sa Bicol Region. Basado sa monitoring report kan PNP Bicol, 8 persona ang nagadan sa Naga City, 5 sa Catanduanes, 4 sa Albay, asin 0 sa Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, asin Sorsogon. 11 sa mga nagadan ang biktima nin pagkabutod. 8 ang natambunan nin daga sa landslide, 0 ang naulog sa atop asin 0 ang naatugan kan natumbang puon nin kahoy. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib ang tagapagtaram kan Philippine National Police Regional Office 5, puga-puga man giraray sinda sa pagkondusir nin mga rescue operation para makasalbar pa nin buhay. Report po na galing sa mga lower units po namin, meron po tayong accumulated na 21 na fatalities po ang aming search and rescue, pati po ang pagtulong natin sa mga relief operations. Up to this time, may mga nare-receive po kaming report sa mga deaths under inquiry. Continue po yung record natin. Recording po ang ginagawa natin ngayon. Apwera sa mga nagadan, tuluan na pabaretang nawawara. 2 sa Masbate asin 0 sa Albay. 9 naman ang irido. 3 halis sa Albay asin 6 sa Camarines Norte. Kami na po actually tumutulong sa atin, hindi lang si PNP, halos lahat po may mga capabilities na magbigay ng yung kanilang mga equipage. Actually may mga dumating na and we are full na connection or may mga battery pa. Available po lahat ng means of communication na pwede po tayong i-connect and open naman po ang social media natin na pag may mga nag-search po, may nag-post po ng for rescue, nire-report po natin yan para po mabigyan na agaran ng assistance or kailangan mapuntahan po ng ating mga SRR team. Sa ngunyan, padagos man ang pigigibong koordinasyon kan PNP sa Office of Civil Defense Bicol asin sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council para ma-validate ang mga naunambitan na report. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.